Hello bayap song norok no hai lam soga ani YouTube channel lo hingke nongni bagui tini tai kaisa video tuibu kaisa sapka bwra busuk busa gwnang bwri sikila bai thui manjagui bujagui tongkha hingkai norok nainai baidi sida sini mosala no hingke ani video je paya sak naidi hingke tabuk bo ani channel subscribe khai ko hingkai subscribe khai di like comment share khai di hasuk no norong no koyo hingkai si nong ni bagui tei bo video kaham ang senambui norok no ipainai belai khino lasima singsa mosolani lasia bihiya busuk busa ganang tei bihi ganang tei bwri sikila no thokeui thumani iko bujak suka nainai di teibo bujak khabo haibana mo camera buskango kalia hingke bwri rok bai bujagui belai kheno lasima singsa khaijaka bona ati khekeno thik juta rok kanina nango bono omo haike khaya hingkai loi sari glak nainai di bini je video paya sak hingke dolok norgotono nukbai khna bo tam khai khaijak tongmani tei rang rok tabuk bo jurbina sanjak tongo bini bwsat bwtui no nosto khaimani hingkai norgotono nukbai khna hingkai ani video naising tongdi nongni bagui tei kaham tunai hingkai subscribe khai ko hingkai subscribe khai di tapok di asukno hamba.